Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammod. Aijja Februarir 15 tarík, foila cúrut ATV hóboror sorhi. Fut fatila Citangor jaáñs gáñthot modot o gairá lamai de baade Rohingya refuji ókkolore saitó zaibar emkan asé. Rohingyare modot bilai dibolla hóborgá ókkolor nusórot saiyé Bangladecor parliamentot. Bradford Rohingya Community UK, BROCK or president Mister Tun Khin Rohingyare saitó aiccé Bangladecot. Hóboror tafsil. Bormar hókumotor militarir zulumor cikar boni de cide Rohingya musolman ókkololla Malaysiaye modot loi di feçáiye de jaáñs Nautical Aliya aijja Citangor jaáñs gáñthot foóñsi baade modot Citangor jaáñs gáñthot lamai diyé. Jaáñs gáñthottún áñçai Koksbazar loi zaibo buli hoiyé. Yar age hotá accíl de Nautical Aliya Teknafor jaáñs gáñthot birai di ítara nizera modot hín Kutufalong, Musoni adde Baluhali kemot asé de Rohingya ókkolore bilai dibar hotá accíl. Hotá tákileyó Nautical Aliya bicí bodda ónor zoriya Teknafor jaáñs gáñthot birai di no fare. Híyar baade Nautical Aliya Koksbazaror Kutubdiya borabor aiyóre tíaibaró hotá accíl. Ahérottú honómikká tíai no fari Citangor jaáñs gáñthot birai diya foijjé. Yar agottú Bormat 500 lóti jins bis lamai di jaáñs gán Bangladecot za cúru goijjé buli zana giyé. Jaáñsor bútore 800 lak dholaror hédun háibar jinis, 50 lak dholaror hédun hoós suwar adde 3 lak dholaror hédun oinnainno cis bis loi Bangladecot foóñiccé buli zana zar. Bangladecot militarir zulumor cikar boni de cide Rohingyalla Malaysiattú modot di feçáiye de hín sóhi gorí bilai di fare fán hás gorí hóborgá ókkolor modot saiyé Bangladecor parliamente. Gelde hailla cómbar din parliamentot Prime Ministeror matahade óde uggúa foittódinna boithókot boithók íbar sekretari Muhammod Shofiul Alome ei information gán zanaiyé. Híbaye boithókot aró hoiyé de Malaysiaye di feçáiye de modot gín cúndor gorí Rohingyare bilai di fare fán hóborgá ókkolore muúmikká aggúa aibólla yó hoiyé. Yar baade hóborgá adde parliament member ókkole jaáñsot hodún cis bis asé de yían zainto saiyé bar sekretari Shofiul Alome hoiyé de Bormat cis bis lamai di baade hodún cis bis asé de hían zana no za. Nautical Aliya foila cúru Teknafor jaáñs gáñthot nogol maribar hotá accíl. Hotá tákileyó Nautical Aliya bicí bodda ónor zoriya Teknafor jaáñs gáñthot nogol mari no fare. Híyar baade Citangor jaáñs gáñthot nogol mari faribólla Bangladecor hókumottú ezazot loi baade aijja Citangor jaáñs gáñthot foóñsi baade modot hín Bangladecor hókumotore gosái dibo buli zana giyé. Bradford Rohingya Community UK, BROCK or president Mister Tun Khin aijja Bangladecor Rohingya ókkolore visit goittó aiccé. Bangladecor Rohingya ókkolor visit furai baade hás gorí ATV r uggúa exclusive interview diyé. Aiyó añára exclusive interview mazé Rohingyare ki message san diyé de yían fúni. Assalamu alaikum warahmatullah. Ji, añí oi ATV Banglattún aiccí, mane BROCK or president, Mister Tun Khin, onore añárar fokkóttu thanks. To one prothome ei ekটু mane BROCK or somporke one ekটু kindly ekটু samanno brief don ar ki. Añára uggúa Burmese Rohingya Organization UK hoiyére añára baindí Rohingya ze báiyain ókkol, bóinain ókkol Arkanottu decór mazé, decóttu neri zagói hoijjé UK mazé así. Añára 2005 ot banaiyí. Íbare banaiyére añára dekí Rohingya añárar decór mazé maa bóinain duk fadde ítarar situation ore añára dekí highlight goríbolla international level or mazé duniyare zanaibálla bo. Zettót añára zettót Allah dile beggún UK t foóñici goi, UK hóde dec enakan Europe or main zaga, London hoile duniyai sine. Toi London ot zettót añára hodún koum dec falaiyére decóttu dágo hoijjé, accá, bout dhikká giyal óiri decóttu zai baade ar oi London ot zettót táki. Añára yíanor ekkán ki? Añárar koumor ham añárattu gorá foribó, añárar decór maa bóinain aijja endilla duk fadde íbare añárattu endilla decót tákiyére añárattu kessú duniyare zana foribó. En hoiyére goijjí Allah dile añára British Parliament ot 2007 ot highlight goijjí foila cúruttu Rohingyar issue re, 2008 or mazé European Parliament ot goijjí, 2010 or mazé the first, hoito saile first Rohingya hísabe añí US Congress or mazé Rohingyar issue lla hotá hoilam. 2010 ot ar añára European Human Rights Council ot goijjí. 2012 ot ze mamala óiye, ére dekí beca beci midiyar mazé update ókkol di faijjí. Inore donor zoriya Allah dile UK ttu beci midiya ókkol zai. Arkanor mazé foila biccác no zade endilla, edún manúic moijjé endilla gorónor de yíanore. Tará deki decór bútore góli endilla, decór bútore direct góli ar hóbor bála gorí loi. Tará deki Reuters ókkol asé, Guardian asé, endilla bála bála media ókkol, ine deki Independent News asé, tará deki bar kúle zanaiye. Inor zoriya British government óite Rohingya dhákat beca beci kessú ham gorí faijje. Ei arekkán bicói ei óilde, ei ehón to mane añára to onor ekkán ei iya di deki, ei idea di deki, ar ze genocide, decór bútore genocide óiye, tarfore rape óiye. Kintu añára ibáre internationally añára ekkán recognition no fair, ze rape óiye buli no hoór ítara, mane ba genocide óiye no hoór. Tóile aijja sára duniyar mazé kintu Rohingyar ei bicóye zaiyóne ei sára duniyai mater, kintu añárálla kissú gorí no farer. Toi yiánor mazé añára mane genocide ore genocide or moto ei iya goríbolla, ei ekkán support goríbolla, tarfore ar ei mane zará rape óiye, tarare actually rape óiye de yián ekkán añára support gorí faribólla, añárattún ki gora foribó de, zatittún mane ki gora foribó de one mone goron? Añárar genocide óiye hoódde yián duniyaiye Rohingyattu, Rohingyare de hótom gorí félaiye, hók hotá hoilé, hótom gorí félar. Ji. Goijjé óite hañsai. Tura gorí asé de Rohingyare de tará koum gunare céc gorí félai de sadde. Montor international legal expert ókkolor report niyalai, ino asé detail. Ar deki ehón ere UN ottu report ókkol asé. Toi detail añárattu witness no táile duniyai yián zane. Hono ere politically kessú no hoódde asé government hodune. Ar deki ehón UN or report neille de yián deki añárálla beca beci support óiye goto ek haftar mazé. Yiánor zoriya Kula Tamaga Attu Sonze CCA Commission, UN Commission of Inquiry ibáre duniyai bout dec ókkole ehón support goríbo fán hálot dahá zar. Yiánottu añára deki e criminal inore deki criminal court ot tulibálla añárattu kucíc gora foribó. Ji. Toi arekkán bicói óilde ziyán mane añára silent genocide hoóir ziyán, mane bibinno educational institution ore destroy gorí diyóne, Rohingya ókkolore mane uneducated banaibólla ebong uncultured banaibólla ziyán ekkán Bormaye propaganda salar. Toi yiánottún añára mane keéngoríyone mane añára baire ai faijjum buli one mone goron? Genocide hoóde íba óiye de manúicore hána bon gorí felon, fonná bon gorí, fonnáre fori fare no fare bon goron, aza bon gorí felon, tarár identity re deki ki hoó, lekké no goron, deny goron, identity re deny goribo, existence ore deny goron, ehón citizenship ore deny goron. To íba uggwá process, systematically íba añáráre design gorí gorí felar. To montor yiánore añárattu giya goitte ehón añárar koum, Rohingya koum half population deki bar kula giyé. Bar kula añára ze decót ókkolot así, Bangladesh, Saudi Arab, Pakistan, UK, Londonot asé, UK mazé asé, Malaysiat asé, Thailandot asé. Fottí zaga zaga añárattu zeddúr fari eddúr añárar koumore develop goríbolla kucíc gora foribó. Te añárar koum zettót Allah dile America ya bout foóñsor goi. Endilla koum zettót develop ói aibó, añárattu ar uggwá generation ói aibó de íba zodi incállah brilliant zodi ói aiyé, tará kessú decór maincólla tará ki bout kessú tarár egana guccí, tará beggúnottú egana guccí lagai asé Arkanor mazé. Tará improve gorí faribó. Ar beci important de, decót zaiba, decót tákileyó añárar language añárattu, language ibáre thíki rakíballa beci important. Añárar language ibá hoódde uggwá culture, uggwá de koum, uggwár identity. Toi yián añárattu táa foribó. Ei arekkán, ei, onore question goitte mone hoódde yián óilde, one to bibinno interview, mane international media mazé onor beci interview ókkol añí dekí. To ehón mane añí onor nan endilla youth mane interview diyé de ebong ebabe ekkán ei sáhos loiyóne ekkán interview diyé de kúb hom manúicoré dekí. Toi óiyetolla añí mone gorí de ki one ekzon mane youth ókkolor leader one. Mane one koumor leader, facafasi one óilande youth leader. Toi youth leader hísafe youth generation zará asé, future ot mazé zará aibó, ítarar lai onor ki ekkán message one ki diban? Youth hoódde íba de ki sammor leader ókkol ín, hók hotá hoilé. Toi ze youth ókkol asé, añárattu, añárar koumor hálot aijja beci hórafot foóñiccé goi. Añárattu ze youth ókkol asé, ínottu de ki ze zennantu fari ennantu koumore develop goríbolla, systematically koumore torki goráibolla, koumore uore ze zulum sorer ínore zanaibólla, fottí zagat Youth ókkol Indiat asé, Allah dile Bangladec asé, Pakistan táibo, Saudi Arab, Malaysia. Beggúne uggúa cooperate gorí, beggúne group cooperated gorí ham goillé, toi muúntu añáráttu uggúa strong force óibo, añára ze bout kessú ham gorí faijjum, koumoré torki gorí aní faijjum. Toi ar matta deki, añáráttu deki beci youth hísabe añáráttu ze manúic senior ókkol asé, añáráttu uggúa beggúnoré ijjot gorí, beggúnoré ekkán respect gorí, kiyólla añárár koumottú uggúa main motto homi zagói. Tura gorí zanilé tar gáte aññí uggúa dhoóñr manúic. Toi yián añáráttu beci thíka foribó. Kiyólla añáráttu senior leader ókkol asé, aró oinno oinno koumolla beca beci kurbani dide manúic ókkol asé. Ar añára youth hoiyaré aññí beci expert hoiyaré ar zonoré ekkán ki, ar zonoré ekkán insa, ar zonoré ekkán mani criticize goron, ar zonoré ekkán deki cóñço buziyaré, e manúic inoré deki dam nodile yián behétor noóibo. Toi añáráttu fottí side ottu ham gora foribó, beggúnor loi mili. Añárár koum óiye de ehón emergency crisis ot, añára genocide face gorir. Ei koumoré basaibálla fottí maincóttu jointly añáráttu ham gora foribó. Yián óiye de añáráttu beci important issue. Ar youth ókkolottu beci, beggúnottu aró responsibility beci. Beggúne incállah muúntu zaile añárár koumoré añára basai faijjum. Incállah añárár koumoré honó azai no faribó. Añárár koum beca ze zannat zannat beggúne ehón koumolla bafe. Toi yiánor mazé añára deki incállah kamiyab óibo, incállah. Assalamu alaikum. Ei arekkán cúndor ekkán bicói, mane aññí prai addiyán matro giyé aijjum. Ere ekkán óilde ki, ehón to añárar koumor bútore mane beci party ókkol ói giyé, tar mane unity nosto dise, unity mazé giyé goi añárar koum. Yiánor mazé unity anibálla añára zara young generation así ba future generation así, añára mane hon policy apply goríle bála óibo buli one mone gorón? Unityr hotá hoito saile de beci lamba yá. Toi koum uggúa zettót genocide face gorer, koum uggúare zettót government e systematically destroy gorí félaiye de, taátor sárat félai de, koum íba unity on hoódde ekki easy no. Endilla añárar endilla situation ot ainné, montor añárattu kucíc gora foribó. Toi tui hoódde policy íba hono hondilla systematic hono policy hono gorí no faribá. Halotor uore incállah ek time añára unity óiyaré ham gorí faijjum. Incállah. Ei last óilde onoré to aññí ATV r befare, ATV Bangla ibar befare onoré ekkán idea di. Toi onottún ATV Bangla añára zara ham gorir, añáráre one ekkán expression goron na, mane añára ham yián gorí de aró keén keén gorí gorí fari, mane ATV Banglar uore one ekkán message ki óit fare? Cúkuriya, ATV Banglattú more interview goijjó de yián. Aijja kúci lager, uggúa koumolla torki ódde lékanna, sign. Toi yián ekkán bála sign. Incállah onora ya zen goror aró muúmikká improve óibolla aró kucíc goró. Toi ar deki training asé, professionalism, endilla training ókkol uçó. Toi mediar ethics ókkolore buzibálla kucíc gorí, keéngorí añára aró develop ói faijjum. Ar deki zeddúr faro eddúr decór bútore e hóbor ginore record gorí rakó, file bano. Yián ek time ot añáralla beci házot golibo. Yiántu kiyólla manúic zedún duk faiyé, iín beggún onora sokor uore aiyé de. Zedún manúic guli háiye, rape goijjé, taráttu zeddúr fare eddúr collection gin, evidence gin, testimony gin loi rakó. Ek time añáráttu iín beci házot golibo. Ehón uddá bout zagat házot gole. Yián ekkán añár torfóttu message. Assalamu alaikum. Aijjar ATV hóbor eddúrot mazé furaiyé. Onora ATV hóbor aró saitté óile Facebook, YouTube, Twitter ot sai faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullah.